Dobla hacia abajo y pega. Enrolla sin presión. Solo deja que gire. Necesitamos cinta satinada color vino, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta, aplica silicona en la punta superior. Doblas hacia abajo. El otro lado de la cinta doblar hacia abajo. Aplica silicona y pegar. Coloca una gota de silicona. Dobla la cinta hacia la izquierda, la subes y pegas. Aplica silicona. Dobla hacia abajo y pega. Dobla la cinta hacia la izquierda. Coloca una gota de silicona. La subes y pegas. Como ves, ya vamos 2 pétalos formados. Y estamos haciendo el pétalo 3. En total son 15 pétalos que se harán. Continúa con el mismo procedimiento. Con esta técnica de cadena se evita el corte de pieza por pieza y después doblar cada una de ellas para obtener los pétalos. Con solo una tira de cinta satinada, armas todos los pétalos juntos. Observa que la medida de la parte superior debe ser la misma en cada pétalo, para que la flor quede uniforme. Aún así, si deseas, puedes hacerlo más cerrada. Eso hará que tus pétalos salgan más puntiagudos. Una vez completados los 15 pétalos, cortamos. Por su parte satinada, aplica silicona en los 2 primeros pétalos. Coloca la brocheta. Enrolla presionando. Aplica silicona. Enrolla sin presión, solo deja que gire. Vas colocando silicona de a pocos y vas enrollando suavemente.
Así queda la rosa finalmente. Perfecta para detalles en caja, por ejemplo, donde la rosa se pega en la superficie, previamente le cortas la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!